Avant d'élever nos voix dans la prière, permettez-moi de partager mon cœur avec vous. La gratitude est l'une des clés les plus puissantes de la vie chrétienne. Lorsque je dis « Merci, Seigneur », pour tout, je ne prononce pas simplement une formule polie. Je fais une déclaration de foi. Je reconnais que le Dieu qui a créé les cieux et la terre est présent dans ma vie, qu'il me soutient, me guide et fait concourir toutes choses à mon bien. La gratitude n'est pas seulement tourner le regard vers ce qui a déjà été accompli, mais aussi me placer dans la position pour ce que Dieu est sur le point de faire. La Bible dit dans la première épître aux Thessaloniciens chapitre 5 verset 18, « Rendez grâce en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu pour vous en Jésus-Christ. » Remarquez qu'il n'est pas écrit « Rendez grâce pour toutes circonstances », mais en toutes circonstances. Cela signifie que peu importe ce que je traverse. Joie ou tristesse, santé ou maladie, abondance ou manque, j'ai le privilège et la responsabilité de rendre grâce. Pourquoi? Parce que l'action de grâce change l'atmosphère. L'action de grâce détourne mon regard de mon problème vers mon pourvoyeur. L'action de grâce ouvre la porte à la paix de Dieu qui inonde mon cœur. Pensez à Paul et Silas dans les Actes des Apôtres chapitre 16. Ils avaient été battus, enchaînés et enfermés dans une prison obscure. Si quelqu'un avait une raison de se plaindre, c'était bien eux. Mais à minuit, au lieu de murmurer, ils prièrent et chantèrent des cantiques de louange à Dieu. Et tandis qu'ils élevaient leur voix dans la gratitude et l'adoration, les portes de la prison s'ouvrirent, et toutes les chaînes tombèrent. Voilà la puissance de l'action de grâce. La gratitude brise les chaînes. La gratitude invite le surnaturel dans le naturel. La gratitude change la nuit en matin. Parfois, j'oublie combien j'ai de raisons d'être reconnaissant. Je peux me concentrer sur ce qui me manque, sur les prières pas encore exaucées, sur les rêves pas encore accomplis, sur les luttes encore non résolues. Mais quand je m'arrête et que je murmure « Seigneur, merci pour tout », je commence à réaliser que je suis déjà entouré de bénédictions trop nombreuses pour être comptées. Le simple souffle dans mes poumons est un don. Les battements de mon cœur sont soutenus par sa grâce. Le salut de mon âme a été acquis au prix du sang de Jésus. Ma vie elle-même est un témoignage de sa miséricorde. Le psaume 103 verset 2 à 5 dit « Mon âme, bénis l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes fautes, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de tendresse. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. » Ce passage me rappelle pourquoi l'action de grâce doit être le langage de mon âme. Dieu m'a pardonné. Dieu m'a guéri. Dieu m'a racheté. Dieu m'a couronné d'amour. Dieu a rempli ma vie de bien. Dieu m'a renouvelé. Comment ne pas dire « Merci, Seigneur, pour tout » ? Vous voyez, l'action de grâce n'est pas seulement à propos des grands miracles. C'est aussi à propos des petites grâces que j'oublie souvent. Le sourire d'un enfant, la chaleur du soleil sur ma peau, la consolation d'un ami qui encourage, la force de me lever le matin, la protection invisible qui m'a gardé du danger, les portes que Dieu a fermées alors que je croyais les vouloir mais qui n'étaient pas pour moi. Quand je murmure « Merci, Seigneur, pour tout », je dis que je t'accorde ma confiance pour les détails de ma vie. La gratitude approfondit aussi l'intimité avec Dieu. Quand je le remercie, je me rapproche de son cœur. Je me rappelle que tout don excellent et tout cadeau parfait viennent d'en haut, du Père des Lumières. Comme il est écrit dans l'épître de Jacques chapitre 1 verset 17, « Tout bienfait et tout don parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières. » La gratitude ouvre mes yeux pour voir ses empreintes sur chaque page de l'histoire de ma vie. Même dans les chapitres qui semblent sombres ou confus, sa main est toujours là. Et parfois c'est dans ces moments même de difficulté que l'action de grâce devient l'arme la plus puissante de la foi. Parce que quand je peux remercier Dieu au milieu de la tempête, je déclare que ma foi n'est pas ancrée dans les circonstances mais en Christ seul. Laissez-moi vous dire quelque chose. L'ennemi déteste un cœur reconnaissant. Il veut que je me concentre sur ce que je n'ai pas. Il veut que je grossisse mes problèmes au lieu de mon pourvoyeur. Il veut que je demeure dans mes déceptions au lieu de la fidélité de Dieu. Mais quand je choisis la gratitude, je réduis au silence les mensonges de l'ennemi. Quand je choisis la gratitude, je lève le bouclier de la foi qui éteint tous les traits enflammés. Quand je choisis la gratitude, je résiste à l'esprit de plainte et j'invite l'esprit de joie. La gratitude est un combat spirituel. La gratitude est le langage de la victoire. Puis-je avoir un amen? Affirmons la parole de Dieu ensemble.
L'Épître aux Philippiens chapitre 4 versets 6 et 7 dit, « Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. » Avez-vous remarqué la connexion? L'action de grâce est le pont entre la prière et la paix. Quand j'apporte mes requêtes à Dieu et que j'y ajoute la gratitude, la paix coule comme un fleuve. L'anxiété perd son emprise. La peur est chassée. L'inquiétude se dissout. La gratitude me conduit dans la présence du Prince de la paix. Pensez à Jésus lui-même. Avant de nourrir les 5000, il leva les pains et les poissons et rendit grâce. Avant de ressusciter Lazare d'entre les morts, il leva les yeux et remercia le Père. Avant de rompre le pain lors du dernier repas, il rendit grâce. La gratitude était le rythme de la vie de Jésus. Si le Fils de Dieu rendait grâce avant chaque miracle, combien plus devrais-je le faire? La gratitude prépare le terrain pour la multiplication. La gratitude libère la puissance de résurrection. La gratitude transforme les moments ordinaires en rencontres extraordinaires. Alors aujourd'hui, alors que je me prépare à prier, Seigneur, merci pour tout. Je ne prononce pas simplement des mots. Je m'aligne avec la perspective du ciel. Je me rappelle que mon Dieu est fidèle. Mon Dieu est bon. Mon Dieu est présent. Mon Dieu agit. Même quand je ne comprends pas, je peux encore rendre grâce. Même quand je ne vois pas encore la réponse, je peux encore rendre grâce. Même quand la vie est lourde, je peux encore rendre grâce, car la gratitude n'est pas liée à mes sentiments, elle est liée à ma foi. L'Épître aux Colossiens chapitre 3 verset 15 dit, « Que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs. Et soyez reconnaissants. » Remarquez ce mot, toujours. La gratitude n'est pas saisonnière. C'est un style de vie. Elle n'est pas seulement pour les bons jours, elle est pour chaque jour. La gratitude n'est pas seulement pour les prières exaucées, elle est aussi pour les saisons d'attente. La gratitude n'est pas seulement pour le sommet de la montagne, elle est aussi pour la vallée. La gratitude n'est pas seulement pour les victoires, elle est aussi pour les combats encore en cours. La gratitude me garde enraciné en Christ, peu importe ce qui arrive. Je veux vous encourager aujourd'hui à commencer à murmurer tout au long de votre journée, « Merci, Seigneur ». Quand vous vous réveillez le matin, dites « Merci, Seigneur ». Quand vous prenez votre repas, dites « Merci, Seigneur ». Quand vous conduisez pour aller travailler, dites « Merci, Seigneur ». Quand vous posez votre tête le soir, dites « Merci, Seigneur ». Plus vous pratiquez la gratitude, plus vous verrez la main de Dieu dans chaque détail. La gratitude est comme une lentille qui rend ma vision claire. Sans elle, tout paraît flou. Avec elle, je peux voir clairement que Dieu a été fidèle. Et voici la beauté, la gratitude ne glorifie pas seulement Dieu, elle me transforme aussi. Un cœur reconnaissant est un cœur joyeux. Un cœur reconnaissant est un cœur en paix. Un cœur reconnaissant est un cœur satisfait. La gratitude me fait passer de l'amertume à la bénédiction, du désespoir à l'espérance, de la lourdeur à la louange. Le psaume 100 verset 4 dit. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom. L'action de grâce est ma clé pour entrer dans sa présence. L'action de grâce est la porte par laquelle je rencontre sa gloire. Alors que je me tiens devant le Seigneur, je ne retiendrai pas mes remerciements. Je ne laisserai pas mes lèvres rester silencieuses. Je ne me concentrerai pas sur ce que je n'ai pas. Au contraire, j'ouvrirai ma bouche et je déclarerai, « Seigneur, merci pour tout. Merci de m'avoir sauvé. Merci de m'avoir aimé. Merci de m'avoir pourvu. Merci de m'avoir protégé. Merci de m'avoir guidé. Merci d'avoir été patient avec moi. Merci de ne jamais m'avoir abandonné. Merci pour tout. » Et quand je prie ainsi, le ciel répond. Les chaînes se brisent. La joie déborde. La paix règne. Les miracles sont libérés. L'action de grâce ouvre la porte au surnaturel. Bien-aimés, êtes-vous prêts à rendre grâce? Êtes-vous prêts à élever votre voix et proclamer la gratitude sur votre vie? Êtes-vous prêts à laisser l'action de grâce monter comme un parfum devant le trône de Dieu? Alors prions non pas avec des paroles superficielles, mais avec une profonde dévotion, non pas avec des louanges routinières, mais avec une adoration sincère, non pas par devoir, mais par délice. Prions avec foi, avec passion, avec intimité.
Prions, Seigneur, merci pour tout. Mes bien-aimés frères et sœurs en Christ, avant que nous prions, je vous demande de rester avec nous jusqu'à la fin. Ne quittez pas cette prière à moitié, car elle est remplie de la puissante présence du Saint-Esprit. Si ce message parle à votre esprit, tapez simplement Amen ci-dessous. Cela bénit mon cœur. L'Évangile selon Matthieu chapitre 18 verset 19 dit, « Si deux d'entre vous sur la terre s'accordent pour demander une chose quelconque, elle leur sera accordée par mon Père qui est dans les cieux. » Votre prière est un appel pour moi, et je suis en accord et en foi avec vous. Si vous êtes d'accord, commentez, « Je suis d'accord avec cette prière ». Vous pouvez aussi partager votre requête de prière. Maintenant, prions ensemble. Seigneur, je viens devant toi avec un cœur débordant de gratitude. J'élève ma voix pour dire merci non pas seulement pour une chose, non pas seulement pour quelques bénédictions, mais pour tout. Merci pour le don de la vie. Merci pour le souffle dans mes poumons qui me rappelle que chaque jour est une nouvelle occasion de t'aimer, de te servir et de marcher avec toi. Merci de m'avoir réveillé ce matin et de m'avoir donné la force d'affronter ce jour. Je réalise, Seigneur, que me réveiller n'est pas garanti. Beaucoup se sont couchés hier soir et ne se sont pas relevés. Mais me voici le vivant, éveillé et capable d'élever mes mains dans l'adoration. Cela en soi est un miracle, et je t'en rends grâce, Père. Je te remercie pour mon salut. Merci que Jésus soit mort pour moi, qu'il ait porté mes péchés sur lui et qu'il m'ait offert la vie éternelle. Merci que mon nom soit écrit dans le livre de vie de l'agneau. Merci que mes péchés soient effacés, que je ne sois plus condamné et que je sois libre. Merci que par ta grâce, je puisse déclarer avec assurance que je suis un enfant de Dieu. Seigneur, je ne prends pas mon salut à la légère. Chaque jour je veux vivre dans le souvenir du prix que tu as payé. Merci de m'avoir aimé même quand je n'étais pas digne, même quand j'étais perdu, même quand je me suis détourné. Merci de m'avoir poursuivi par ta miséricorde et enveloppé dans ton pardon. Merci, Seigneur, pour ma famille. Merci pour ceux que tu as placés dans ma vie comme des dons. Parents, frères et sœurs, conjoints, enfants, proches et familles spirituelles. Merci pour la joie de la compagnie, pour la consolation de savoir que je ne suis pas seul, et pour les liens d'amour que tu as établis. Même quand les relations sont difficiles, je t'élève ma gratitude parce que ta grâce les couvre. Merci pour chaque sourire, chaque étreinte, chaque parole d'encouragement, chaque moment de rire. Ce sont des trésors que l'argent ne peut pas acheter. Et je dis, merci, Seigneur, pour tout. Seigneur, merci pour la provision. Merci pour la nourriture sur ma table, les vêtements sur mon dos et un abri au-dessus de ma tête. Merci pour l'œuvre de mes mains et les opportunités que tu me donnes de gagner, de construire, de créer et de prospérer. Merci d'être Jéhovah Jireh, mon pourvoyeur. Il y a eu des moments où je ne savais pas d'où viendrait l'aide, mais tu es intervenu. Il y a eu des jours où le manque semblait s'approcher, mais tu as ouvert un chemin. Merci pour chaque repas, chaque verre d'eau, chaque bénédiction qui me soutient. Je sais que tout don excellent vient de toi, et je t'en rends la louange aujourd'hui. Merci, Seigneur, pour la protection. Merci de m'avoir gardé de façon que je ne peux même pas voir. Merci de m'avoir protégé des dangers qui auraient pu me détruire. Merci pour les combats invisibles que tu as livrés en ma faveur. Merci de m'avoir épargné des accidents, des maladies et des pièges de l'ennemi. Merci d'être un bouclier autour de moi, ma gloire est celui qui relève ma tête. Merci qu'aucune arme forgée contre moi n'ait prospéré, et que toute langue levée en jugement ait été réduite au silence par ta puissance. Merci, Seigneur, pour les anges que tu envoies pour me garder dans toutes mes voies. Merci d'être mon refuge et ma forteresse. Seigneur, je te rends grâce pour la guérison. Merci pour les moments où tu as touché mon corps et restauré ma force. Merci de m'avoir porté à travers la maladie. Merci pour la guérison émotionnelle quand tu as soulagé mon cœur lourd et donné ta paix. Merci pour la guérison mentale quand tu as apaisé mon esprit anxieux et donné de la clarté. Merci pour la guérison spirituelle quand tu m'as rapproché de toi après des saisons de sécheresse. Merci, Jésus, car par tes meurtrissures je suis guéri. Merci parce que tu es toujours Jéhovah Rapha, l'Éternel qui guérit. Merci car rien n'est hors de ta portée et aucune maladie n'est plus grande que ton nom. Merci pour la direction, Seigneur. Merci de ne jamais me laisser errer sans but. Merci pour la douce conduite du Saint-Esprit. Merci pour la sagesse quand j'avais besoin d'orientation.
Merci d'avoir fermé des portes qui m'auraient fait du mal et d'avoir ouvert des portes qui m'ont conduit à la bénédiction. Merci pour la voix qui murmure, voici le chemin, marche Y. Merci de me guider par ta parole, d'éclairer mon sentier et d'affermir mes pas. Merci que même quand je me suis égaré, ton bâton m'a ramené en sécurité. Merci d'avoir dirigé mes pas selon ta volonté. Père, je te rends grâce pour la paix. Merci pour la paix qui ne dépend pas des circonstances. Merci pour la paix qui surpasse toute intelligence. Merci d'avoir calmé les tempêtes en moi alors que tout autour de moi était chaotique. Merci de m'avoir gardé tranquille quand mon cœur voulait céder à la peur. Merci d'avoir parlé, paix, sois tranquille, sur chaque pensée anxieuse. Merci pour la paix dans ma maison, la paix dans mes relations et la paix dans mon âme. Merci, Seigneur, d'être le prince de la paix. Seigneur, merci pour la joie. Merci pour le rire qui jaillit même dans les moments difficiles. Merci pour la joie que les circonstances ne peuvent pas voler. Merci pour la joie qui est ma force. Merci pour les moments où j'aurais dû être écrasé, mais où la joie s'est levée en moi à la place. Merci d'avoir transformé mon deuil en danse, ma tristesse en chant. Merci pour la joie qui me garde en vie, la joie qui me rappelle la réalité du ciel, la joie qui découle de ta présence. Merci, Seigneur, pour une joie inexprimable et remplie de gloire. Merci, Père, pour l'espérance. Merci que, peu importe combien la vie peut sembler sombre, je puisse toujours regarder en avant avec attente parce que tu es fidèle. Merci d'être le Dieu de l'espérance qui me remplit de joie et de paix quand je mets ma confiance en toi. Merci que l'espérance soit l'encre de mon âme, sûre et ferme, quand les vents de la vie soufflent. Merci pour l'espérance qui me rappelle que l'histoire n'est pas encore terminée. Merci pour l'espérance qui élève mes yeux du temporaire vers l'éternel. Merci, Seigneur, que mon espérance repose uniquement sur le sang et la justice de Jésus. Seigneur, je te rends grâce pour la grâce. Merci pour la faveur imméritée, pour les bénédictions que je ne mérite pas, pour les opportunités que je ne pourrai jamais gagner. Merci pour la grâce qui me sauve, la grâce qui me garde, la grâce qui me fortifie. Merci que ta grâce me suffit et que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. Merci pour la grâce qui me porte quand je ne peux pas me porter moi-même. Merci pour la grâce qui me relève chaque fois que je tombe. Merci pour la grâce qui m'enseigne à dire non à l'impiété et oui à la justice. Merci pour la grâce qui ne s'épuise jamais. Père, merci pour la miséricorde. Merci de ne pas me traiter selon mes péchés. Merci pour la compassion qui se renouvelle chaque matin. Merci pour la miséricorde qui m'atteint quand j'échoue. Merci pour la miséricorde qui réécrit mon histoire. Merci pour la miséricorde qui me protège du jugement. Merci pour la miséricorde qui me relève de la fosse et pose mes pieds sur le rocher. Merci pour la miséricorde qui m'accompagne tous les jours de ma vie. Merci, Seigneur, que ta miséricorde triomphe du jugement. Seigneur, je te rends grâce pour la foi. Merci que la foi s'élève en moi-même quand les doutes essaient de s'infiltrer. Merci que tu me donnes une mesure de foi pour te faire confiance dans l'impossible. Merci pour la foi qui déplace les montagnes. Merci pour la foi qui s'attache à tes promesses. Merci pour la foi qui croit à ta parole au-dessus de mes sentiments. Merci pour la foi qui grandit à travers les épreuves. Merci pour la foi qui garde mes yeux fixés sur Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi. Seigneur, merci pour l'amour. Merci de m'avoir aimé le premier, avant même que je t'aime. Merci pour ton amour éternel qui n'abandonne jamais. Merci pour l'amour qui est patient et plein de bonté. Merci pour l'amour qui guérit les blessures, restaure ce qui est brisé et unit tout dans une parfaite harmonie. Merci pour l'amour de Jésus qui est allé à la croix pour moi. Merci pour l'amour du Père qui m'appelle son enfant. Merci pour l'amour du Saint-Esprit qui remplit mon cœur et déborde vers les autres. Merci, Seigneur, car rien ne peut me séparer de ton amour. Seigneur, je te rends grâce pour la croix. Merci que Jésus ait versé son sang pour moi. Merci que son sacrifice ait payé ma dette entièrement. Merci que la croix soit ma victoire, mon salut, ma rédemption. Merci que, grâce à la croix, je sois pardonné, justifié et réconcilié. Merci pour la résurrection qui a scellé la victoire. Merci que Jésus soit vivant, et parce qu'il vit, je vis aussi. Merci pour le tombeau vide qui me rappelle qu'aucune puissance de l'enfer ne peut prévaloir contre toi. Merci pour l'Évangile, la bonne nouvelle qui a sauvé mon âme. Seigneur,
je te rends grâce pour ta parole. Merci que les saintes écritures soient vivantes et puissantes. Merci que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Merci que ta parole me console, me convainque, m'encourage et me fortifie. Merci que lorsque je suis perdu, ta parole me guide. Merci que lorsque je suis faible, ta parole me relève. Merci que lorsque je suis tenté, ta parole me garde. Merci pour des promesses qui ne faillissent jamais, des vérités qui ne changent jamais et une sagesse qui demeure éternellement. Merci, Seigneur, pour le trésor de ta parole. Seigneur, merci pour le Saint-Esprit. Merci d'avoir envoyé le Consolateur pour habiter en moi. Merci pour sa présence réconfortante, pour sa voix douce, pour sa puissance qui m'équipe à vivre une vie sainte. Merci pour l'Esprit qui intercède pour moi quand je ne sais pas comment prier. Merci pour son onction qui brise les joues et détruit les liens. Merci pour l'Esprit qui me rappelle toute la vérité, qui me conduit vers Jésus, qui me fortifie quand je suis fatigué. Merci de me remplir, de me guider et de me transformer chaque jour. Merci pour le feu du Saint-Esprit qui brûle en moi, qui me purifie, me fortifie et embrase mon cœur pour plus de toi. Seigneur, je te rends grâce pour la création. Merci pour la beauté du lever du soleil qui me rappelle de nouveaux commencements. Merci pour le vaste ciel qui manifeste ta gloire. Merci pour les montagnes qui proclament ta force et pour les rivières qui reflètent ta paix. Merci pour les étoiles qui brillent comme témoins de ta grandeur. Merci pour les arbres qui battent des mains et pour les oiseaux qui chantent leurs louanges. Merci car toute la création proclame ta majesté. Merci de me permettre de contempler les œuvres de tes mains et de me rappeler que si tu prends soin des lys des champs et des moineaux du ciel, combien plus prends-tu soin de moi. Seigneur, je te rends grâce pour les temps d'épreuve. Même si je ne les comprends pas toujours sur le moment, je t'élève ma gratitude car les épreuves façonnent mon caractère. Merci que les difficultés produisent la persévérance produit le caractère, et le caractère produit l'espérance. Merci que dans le feu de l'adversité, ma foi soit affinée comme l'or. Merci que tu utilises la douleur pour m'élaguer, la souffrance pour me fortifier et l'attente pour approfondir ma confiance. Merci que ce que l'ennemi avait voulu pour le mal, tu le transformes en bien. Merci que chaque saison d'épreuve ne soit jamais gaspillée entre tes mains, mais qu'elle concourt toujours à ma croissance et à ta gloire. Seigneur, merci pour les prières exaucées. Merci pour les moments où j'ai crié et où tu as répondu. Merci pour les portes qui se sont ouvertes au moment parfait. Merci pour les guérisons, les provisions, les réconciliations et les percées qui sont venues parce que j'ai cherché ton visage. Merci, Seigneur, de me rappeler que tu entends chaque murmure, chaque soupir, chaque larme qui tombe. Merci que rien n'échappe à ton attention. Merci pour la joie de voir des prières exaucées de manière plus grande que ce que j'aurais pu imaginer. Seigneur, je te rends grâce aussi pour les prières non exaucées. Merci pour les moments où tu as dit non parce que tu avais quelque chose de meilleur. Merci pour les moments où tu as retardé parce que le temps n'était pas encore venu. Merci pour les saisons de silence qui m'ont appris à m'appuyer sur ta parole. Merci que tes voix soient plus hautes que mes voix et tes pensées plus hautes que mes pensées. Merci que tu saches ce qui est le meilleur pour moi-même quand je ne comprends pas. Merci que ton non soit aussi aimant que ton oui, car il est toujours enveloppé dans ta sagesse et ta bonté. Seigneur, merci pour le pardon. Merci pour le sang purificateur de Jésus qui efface tout péché. Merci pour la miséricorde qui me restaure lorsque je faiblis. Merci de ne jamais retenir mon passé contre moi, mais de jeter mes péchés aussi loin que l'Orient et de l'Occident. Merci de m'enseigner à pardonner aux autres comme toi tu m'as pardonné. Merci de briser les chaînes de l'amertume, du ressentiment et de la culpabilité. Merci de me donner une page blanche, un nouveau départ et une nouvelle identité en Christ. Merci, Seigneur, pour le pardon qui me rend libre. Seigneur, merci pour les opportunités. Merci pour les portes ouvertes pour servir, grandir, apprendre et avoir un impact. Merci pour les connexions divines avec des personnes qui m'encouragent dans mon cheminement. Merci de me placer au bon endroit au bon moment. Merci pour les occasions de partager l'Évangile, de parler la vie, de faire briller la lumière dans les lieux obscurs. Merci que chaque opportunité, grande ou petite, soit une occasion de te glorifier. Merci, Seigneur, que rien dans ma vie ne soit perdu lorsque je marche dans l'obéissance à ta volonté. Seigneur, je te rends grâce pour le repos. Merci pour les moments où tu m'appelles à me coucher dans de verts pâturages et à me conduire près des eaux paisibles. Merci de restaurer mon âme.
Merci pour les moments de sabbat où je peux m'arrêter dans l'agitation et simplement demeurer dans ta présence. Merci pour le repos qui restaure la force, renouvelle la vision et recentre mon cœur sur ce qui compte vraiment. Merci, Seigneur, que ton repos ne soit pas seulement physique mais aussi spirituel, me rappelant que ma valeur ne se trouve pas dans mon travail, mais dans le fait d'être ton enfant. Seigneur, merci pour les victoires. Merci pour les combats que tu as menés en ma faveur. Merci pour les triomphes qui me rappellent que je suis plus que vainqueur par le Christ. Merci pour les victoires grandes et petites, visibles et invisibles. Merci de me donner la force de vaincre les tentations, le courage d'affronter les géants et la persévérance d'endurer les épreuves. Merci pour les victoires qui témoignent de ta fidélité et dirigent les autres vers ta gloire. Merci, Seigneur, que la guerre soit déjà gagnée en Jésus-Christ. Seigneur, je te rends grâce pour l'espérance de l'éternité. Merci pour la promesse du ciel. Merci pour l'assurance que ce monde n'est pas ma demeure. Merci que, un jour, toute larme sera essuyée, toute douleur cessera et je demeurerai dans ta présence pour toujours. Merci pour l'espérance qui ancre mon âme, me rappelant que peu importe ce que j'affronte maintenant, la gloire m'attend. Merci pour la vie éternelle achetée par le sang de Jésus, une vie qui ne prendra jamais fin dans ta présence. Seigneur, je te rends grâce pour le pain quotidien. Merci pour les provisions qui me soutiennent chaque jour. Merci pour l'eau à boire, l'air à respirer, la nourriture à manger. Merci pour le rythme de chaque journée, le lever du soleil qui m'appelle à me lever, le coucher du soleil qui m'appelle au repos. Merci de me garder nourri, fort et en vie. Merci de me rappeler que l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Merci, Seigneur, pour le pain quotidien qui rassasie mon corps, et pour ta parole qui rassasie mon âme. Seigneur, je te rends grâce pour la discipline. Merci de me corriger lorsque je m'égare. Merci de m'aimer assez pour me convaincre, me discipliner et me ramener sur le bon chemin. Merci que la discipline soit un signe de ton amour, et non de ton rejet. Merci qu'à travers la correction, tu affines mon caractère et me façonnes à l'image du Christ. Merci de m'enseigner l'obéissance, l'humilité et l'abandon par ta discipline aimante. Seigneur, merci pour les saisons de la vie. Merci pour les printemps de nouveaux commencements, les étés de croissance, les automnes de récolte et les hivers de réflexion. Merci que chaque saison ait un but. Merci de me rappeler que les temps de semaille et de moisson ne cesseront jamais, comme le déclare Genèse 8h22. Merci que dans chaque saison tu demeures constant. Merci que, même quand les saisons changent, ton amour ne faillit jamais, ta miséricorde ne prend jamais fin et ta fidélité ne vacille jamais. Seigneur, merci pour la fidélité. Merci que même lorsque je suis infidèle, toi tu demeures fidèle. Merci pour des promesses qui ne faillissent jamais. Merci pour des alliances qui ne se rompent pas. Merci de rester à mes côtés quand d'autres se sont éloignés. Merci d'accomplir chaque parole que tu as prononcée. Merci de te prouver encore et encore. Merci d'être le même hier, aujourd'hui et éternellement. Merci, Seigneur, pour la fidélité qui me donne la confiance de te confier toute ma vie. Seigneur, je te rends grâce pour les rêves et les visions. Merci d'avoir placé des désirs dans mon cœur qui s'alignent avec ton dessein. Merci de me parler à travers les visions de la nuit et les impressions de l'esprit. Merci de me rappeler que ma vie a un sens, que mon destin est écrit dans ton livre. Merci pour les rêves qui éveillent la foi, les visions qui inspirent l'espérance et les révélations qui dirigent mon chemin. Merci de me rappeler que tu es l'auteur de mon histoire et le consommateur de ma foi. Seigneur, je te rends grâce pour la force. Merci de m'avoir soutenu quand j'étais faible. Merci de m'avoir relevé quand j'étais abattu. Merci d'être mon refuge et ma forteresse, mon secours toujours présent dans la détresse. Merci de renouveler ma force comme celle de l'aigle. Merci de m'enseigner que ta grâce me suffit et que lorsque je suis faible, alors je suis fort. Merci pour la force d'endurer, de persévérer, de continuer à avancer. Merci pour la force qui ne vient pas de moi, mais de toi. Seigneur, je te rends grâce pour tout le visible et l'invisible, l'agréable et le difficile, l'attendu et l'inattendu. Merci pour les victoires et pour les leçons. Merci pour l'abondance et pour le besoin. Merci pour les rires et pour les larmes. Merci pour les montagnes et pour les vallées. Merci pour ce que tu as fait, ce que tu fais et ce que tu feras. Merci pour tout, Seigneur, car tout concourt à mon bien et à ta gloire, comme me le rappelle Romains 8h28. Seigneur,
alors que je demeure dans ta présence, mon cœur déborde d'une gratitude encore plus profonde. Plus je réfléchis à qui tu es et à ce que tu as fait, plus je réalise que chaque seconde de mon existence est soutenue par ta bonté. Merci, Seigneur, d'avoir été mon ancre dans chaque tempête, ma lumière dans chaque vallée sombre et mon chant dans l'heure de minuit. Merci que même lorsque je ne le voyais pas, tu agissais dans les coulisses, tissant les détails de ma vie selon ton plan parfait. Merci de ne jamais m'avoir abandonné, de ne jamais avoir renoncé à moi et de ne jamais avoir retiré ta main de moi. Merci, Seigneur, pour tout. Père, je te rends grâce pour chaque saison que tu m'as fait traverser. Merci pour les montagnes que tu m'as permis d'escalader, pour les vallées que tu as traversées avec moi, pour les déserts où tu as fourni de l'eau vive et pour les tempêtes où tu as prononcé la paix. Merci que dans chaque lieu et dans chaque circonstance, tu t'es montré fidèle. Merci de m'enseigner que mon histoire n'est pas définie par mes luttes, mais par ta fidélité. Merci que chaque chapitre de ma vie porte les empreintes de ton amour et le sceau de ta grâce. Merci, Seigneur, que même au moment où je me sentais oublié, tu m'avais gravé dans la paume de ta main. Seigneur, je te rends grâce pour les moments où tu m'as porté lorsque j'étais trop faible pour marcher seul. Merci de m'avoir relevé quand je suis tombé, de m'avoir soutenu quand j'ai trébuché et de m'avoir entouré de tes bras éternels. Merci d'être mon berger qui me conduit près des eaux paisibles et restaure mon âme. Merci que lorsque je me suis égaré, tu m'as recherché. Merci que lorsque j'étais perdu, tu m'as retrouvé. Merci que lorsque j'étais brisé, tu m'as guéri. Merci que lorsque j'étais fatigué, tu m'as donné du repos. Seigneur, chaque moment de ma vie témoigne de ta bonté. Père, je te rends grâce pour le sang de Jésus. Merci que son sang prononce de meilleures choses sur ma vie. Merci que son sang me rachète de la malédiction, me couvre de justice et me purifie de tout péché. Merci que le sang assure ma victoire sur l'ennemi. Merci que le sang me donne l'audace d'entrer dans le trône de la grâce. Merci que le sang de Jésus soit mon bouclier, ma couverture, ma sécurité et mon témoignage éternel. Merci, Seigneur, que grâce au sang, je ne suis plus le même. Merci pour tout ce que le sang de Jésus a accompli dans ma vie. Seigneur, je te rends grâce pour la croix. Merci qu'au calvaire, l'amour ait été manifesté dans sa mesure la plus complète. Merci que Jésus ait porté ma honte, ma culpabilité, ma douleur et ma punition afin que j'aie la vie. Merci pour l'œuvre accomplie de la croix où chaque malédiction a été brisée, chaque péché pardonné et chaque chaîne détruite. Merci que la croix soit ma victoire. Merci de me rappeler chaque jour que je ne suis pas défini par mon passé, mais par le sang de l'agneau et par la parole de mon témoignage. Merci pour le tombeau vide qui proclame que Jésus est vivant et que la mort a perdu son aiguillon. Seigneur, alors que je termine ce temps de prière, j'élève encore une fois mon cœur vers toi, en me souvenant de cette vérité que j'ai partagée au début, la gratitude est plus que des mots, c'est la foi en action. Seigneur, merci pour tout, le visible et l'invisible, le connu et l'inconnu, l'exaucé et le non exaucé. Merci pour chaque bénédiction qui m'entoure et chaque épreuve qui m'apprend à te faire davantage confiance. Merci d'être fidèle hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Merci de m'avoir porté à travers chaque tempête, de m'avoir guidé dans chaque vallée et d'avoir partagé ma joie sur chaque sommet. Seigneur, que ma vie soit un témoignage vivant de gratitude. Que mes lèvres n'oublient jamais de dire « Merci, Seigneur, pour tout ». Non seulement dans mes moments de joie, mais aussi dans mes moments d'attente, mes saisons d'incertitude et mes temps de lutte. Que l'action de grâce s'élève continuellement de mon cœur comme un parfum agréable devant toi. Qu'elle brise des chaînes, ouvre des portes, apporte la paix et invite ta puissance surnaturelle dans chaque domaine de ma vie. Seigneur, de la même manière que j'ai commencé cette prière avec gratitude, je l'achève avec gratitude sachant que mon Dieu est bon, que mon Dieu est fidèle et que mon Dieu agit. Merci, Seigneur, pour tout. Au nom de Jésus, Amen. Si cette prière t'a béni, nous t'invitons à t'abonner à notre chaîne et à activer la cloche pour rester connecté à notre famille grandissante. Partage cette vidéo avec tes proches et amis afin qu'ensemble nous soyons un canal de bénédiction pour beaucoup. Cette chaîne appartient à nous tous comme une famille en Christ. Chaque partage permet de toucher plus de cœurs avec la parole de Dieu. Nous t'encourageons aussi à laisser tes sujets de prière dans les commentaires afin que nous puissions nous unir dans la foi et prier les uns pour les autres. Si tu ressens dans ton cœur de soutenir cette chaîne, tu peux rejoindre notre programme de membres. Merci pour ton amour et ton soutien. Que le Seigneur te bénisse abondamment.